Nupi pasal dingah Laimi hi a ṭha bik tiah kan zirh aw ih miphun dang hi cu a ṭha lo tiah kan rak zirh aw. Nangte ziangtin na ruah? Na ruah dan kha zalen takin rel ve awla na duh asile comment ah khalah na muh dan le na ruah dan kha kau zetin ngan ve aw tin ka lo sawm. Nu le pa le saya pawl nih an sim ṭheumi cu, kan fanau le pawl, nan nupi pasal ding hi Laimi hi a ṭha bik so khaw. Bible san thuanthu kan zoh tikah Nehemiah, Ezra pawl khal kha an nupi an pasal miphun dang a neihtu pawl kha an ṭhenter, an makter ṭheh sal so khaw ti zirh aw in Laimi hrangah Laimi a ṭha bik tiah tha kan pek aw. A si ngaingai maw? Tuihsan khalah kan mino tampi hi an fala, an tlangval hi miphun dang, nam dang nei awk, fala tlangval ah ret awk hi tampi an um. Ok, ziang ruangah Laimi hi pasal dingah a ṭha bik kan ti thei ih nunau hi nupi dingah a ṭha bik kan ti thei? Laimi mipa sung khalah pasal tlak lo tam tuk an um. Ziang ruangah Laimi a ṭha bik kan ti si le, Pathian theitu kan si ti kan ti nain, piangthar lo, Pathian ziang siar lo Laimi mipa sungah a tor in kan um ve. Cuvekin nunau lam khalah Pathian ziang siar lo ih a mingmen Khristian tor le mak in kan um ve. Cumi kha nupi pasal dingah a ṭha bik kan ti thei maw? Hitin ka simmi hi, Laimi hi kan ṭha lo kan si a ti ka rel duhnak lam cu a si rimrim lo nain, kannih hi Laimi hi zumtu Khristian kan si ruangah Laimi hi kan hrangah a ṭha bik kan ti ih tuihsan tuihcaan khalah kan fale tampi hi Mirang, midum, miphun dangdang kha nupi pasal ah an nei awk rero kan hmuh tikah minung tampi nih phun dang zet nan ruah, kan ruat. Mino pawl hnenah ruahnak ka lo pek duhmi sawn cu ziang si ti si le, na nupi ding, na pasal ding, asilole na fala, na tlangval kha Khristian na si maw? Kei hi Khristian ka si, mi piangthar ka si, na piangthar maw? Sut awk sawn ding. Tunaite ah kan kawhhran ah mopuai kan nei ih kan mino hruaitu fala a si ih an fala tlangval an rak ter awk lai ih a simmi te cu kei hi Khristian ka si, a Khristian sinak kha a thup awk rimrim lo ih zalen tak ih a zumnak kha a sim mai. Hihi na cohlang thei a si le, tio, cuvekin tuihsan mino pawl khal na fala na tlangval kha na zumnak, na sinak, na biaknak kha zalen takin sim awla na duhdan kha ṭha ten rel aw, hitin na umpi thei a si le fala tlangval kan nei awk ding ih nupi pasal kan nei awk ding ti sawn ding hi a si. Ka rel duhmi cu miphun dang, nam dang kha misual an si tluk lo so khaw. Kannih Laimi cun Laimi sung lawng kan um tikah Laimi hmuahhmuah hi Pathian ṭihzah ih piangthar thu in Pathian sungah pitling theh ding kan rak ruah nain a taktak ah tuih lai khalah nupi pasal ih a nei awk zotu pawl khal nupi tlak lo zet le zumtu Khristian nu le pa ṭha lo zet tor le mang kan um ko kha. Tuah kan hmu khat tlang ko ding aw. Kan kawhhran sung cio kha zoh nek uh, a mingmen Khristian si ih fate man biaknak ah kaihhruai paih lo, mah man biakinn thlen paih lo, a lu man thlak paih lo, Pathian thu man ziang siar lo, tor le mang kan um kha. Dan men ih Khristian sakhua tampi kan um kha. Khami kha maw nupi pasal dingah a ṭha bik ti kan rak rel kha, kan rel tlang thei ding. Hitin ka ti tikah kan Laimi ka hmuhsuam nautat dernak sawn cu si rimrim lo nain, a ṭha bik kan timi kha a poi ka ti lo nain miphun dang khi a ṭha lo ti kan rak ruahmi kha midum a si deuh sin ta cun kan fanu fapa nih midum nupi pasal ah an neih le kha kan hmuh niam em em mi khi a dik lo nasa ka ti. Midum Pathian sungah pitling zetzet tor le mang an um ih Mirang si khal cuvek thotho an um ve. Kanmah Laimi sung khalah Laimi si ko nain zumnak Pathian lamah daithlang em, Pathian thu ah kaihhruai theih lo mino tampi um ve. Cuvekin kaihhruai theih le pitling tampi kan um ve. Cuvek te kha kan hmuh thiam a ṭul ih mitu maisai kan relmi Israel pawl san thuanthu an background lak ih kan ti ṭheumi kha Israel san anmah thukam hlun san lai ahcun miphun dang hmuahhmuah khi thianghlim lo ih Pathian ih rak retmi si. Israel anmah lawng kha miphun thianghlim an si. Tui AD nu cun cu khativek si lo cu tio. Jesuh Khrih a zum Paul ih a ti khal kha tio. Ki miphun dang nam dang a ti lo. Nupi pasal dingah hin kan kawn, kan phur tlang dingmi kha zumtupi siseh, Khristian siseh ti kha si. Midum mihrang, Sila seh, mah Laimi le Laimi tengteng, midum sila midum tengteng tinak a si lo ih, mi piangthar si ding kha a thupi ti kha langter ka duh ih, mitu ih Israel thuanthu thawn kan pehtlaih kan lak a si le, a man lonak tampi a um ih. Okay, a si le, Laimi a ṭhatnak tampi ka rak rel ve ding ih, Laimi veve nupi pasal ih nei awk hi a ṭhatnak khal tam tuk a um ve. Hitin ka rel tikah a um lo ka tinak si rimrim lo, a um. Laimi nupi pasal kan nei awk tikah kan fanote kan nunphung le kan sidan tampi kan zirh thei. Kan nupa karlak ah kan thuhla khal kha tampi rem a rual rem awk in kan rel tlang thei. Kan sidan, kan nunphung, kan ei le in ihsin thawk a zaten a bang awk tikah innsungsang ah remsal ṭulmi thil tampi a um lo. Ol ai le zangkhai deuh in kan feh thei ih kan nunphung a ziangkim kha a bang awk tikah. Thei le, Kawlram lam ih kan harsatnak pawl kan thei awk tlang tikah bawm a ṭul le ziangvek hna ṭuan ṭul ti khal kha kan thei cia tikah tampi ngih ciamco a ṭul lo. Miphun dang a si le cun khatevek pawl kha anmah lam background um ding, kanmah lam background um ding ih cumi pawl rem awk sal kha caan tampi lak ding ih nupa karlak ah buainak te um tik caan ah hin harsatnak hi a tum lei ce men thei. Cuvek tete kha karlak ah cun buainak te cu a um ve. Asinain nupi pasal dingah an ṭha lo cu ka ti rimrim lo. Laimi khal nupi pasal dingah kan ṭha lo ti cu ka ti rimrim ve lo. Khristian rangah cun midum siseh, mirang siseh, kanmah vek taksa khala neitu siseh, piangthar seh, Pathian zumtu siseh, nupi pasal duhdawt thiamtu siseh, innsungsang kaihhruai thiamtu siseh ti hi a nehtabik, a tum bik cun Khristian ṭha siseh ti hi ka rak rel bik duhmi siseh la, nan lungkim deuh lo zong cu tampi um ning ti hi ka rak ruat.